Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Para pemirsa rahimakumullah, pada kesempatan sore hari ini kami akan membahas tentang keutamaan ilmu, ulama, serta keutamaan proses mengajar dan belajar. Diambil dari kitab Adabul Alim wal Muta'allim karya Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Namun sebelumnya, marilah kita bertawassul kepada beliau dengan harapan mudah-mudahan ilmu yang akan kita bahas dijadikan ilmu yang manfaat barakah fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wa ila jami'il awliya wal ulama wasyuhada was-salihin min masyariqil ardi ila magharibiha khususan hadrati sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu wa nawwara dharifahu wa ila jami'i abaina wa li ummahatina wa li jiddina jatina wa li ammina wa li ammatina wa khalina wa khalatina wa li ustadina wa li ustadzina wa liman ahsana wa liman ahabba ilaina wa liman lahu haqqun alaina wa liman awsana bil fatihati wad du'a khususan hadrati muallif hadzal kitab Kiai Haji Hasyim Asy'ari ban stajana muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama alaina min barakatihim wa ulumihim wa syafa'atihim wa asrarihim sirril fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun Al-babul awal fi faslil ilmi wal ulama wa fadli ta'limihi wa ta'allumihi. Bab awal yang dalam nerangakina kautamanna ilmu ban orang si andi ilmu ban kautamanna ajar ban ngajarin ilmu. Qala Allah Ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa ta'ala terbui dalam Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah Subhanahu wa ta'ala bakal ngangkat alladhina ada orang banyak, amanu seiman alladhina minkum dari tibin kapti, walladhina banda orang banyak, utu separing alladhina al-ilma da ilmu, darajatin da banyak-banyak derajat. Artinya beda dua orang kento di Allah Subhanahu wa ta'ala sepekan yang kak derajat. Pertama, yang jika adinto orang seiman, nomor dua, yang jika adinto orang separingin ilmu. Ai wa yarfa'il ulama minkum darajatin bima jama'u bainal ilmi wal amali. Tekesa wa yarfa'il ulama, mengangkat Allah Subhanahu wa ta'ala al ulama dan banyak-banyak orang sandi ilmu minkum dari tibin kafi darajatin dan banyak-banyak derajat bima kalaban barang jama'u se memadukan se makumpul kafi ulama minal ilmi wal amali, dari ilmu wal amali ban ngamalak. Artinya mengkento orang sandi ilmu dengan catatan yang kita adito orang sandi ilmu ban ngamalaki dengan ilmu nah kadito. Terusna qala Ibnu Abbas, atabu pesan Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, darajatul ulama fawqal mu'minina bi sab'i mi'ati darajatin ma bainad darajataini 500 amin. Ibnu Abbas atabuaki
Darajatul ulama tining banyak-banyak derajat orang sandi ilmu. Fauqal mu'minin panika ia tasa banyak-banyak orang mukmin. Artinya orang mukmin setandi ilmu kat dia tu. Bisab'i darajatin bisab'i mi'ati darajatin kalaban kacek petong atas derajat. Ma bainad darajataini yang tarna derajat situng ke situng kat dia tu khamsumi'ati amin kalaban perjalanan 500 tahun. Luar biasa berarabu kat itu 500 tahun di antara derajat situng ke situng. Bayangkan Nabi sampai petong atas derajat pas apa perjalanan. Ento derajat iantarana orang alim dan orang mukmin serta alim. Sebutakin kita Fathul Qadir anapseren ayat kento ay wa yurfa'u alladhina utul ilma minkum darajatin 'aliyatin fil karamati fid dunya was thawabi fil akhirah. Orang banyak saya paringin ilmu kak itu bekal yang kak derajat itu sedang Allah Subhanahu wa taala dak derajat setengki fil karamati dalam kemuliaan di dunia dalam dunia. Di dunia bekal ipamulja sedang Allah Subhanahu wa taala wasawab fil akhirati dan bekal iparingin pencerahan fil akhirati dalam akhirat. Itu maksud derajat itu coba muallif Fathul Qadir sanafsirin ayat kak itu atau buati bekal iparingin derajat itunya dan bekal iparingin derajatnya akhirat. Derajat itunya yang kita jento al-karamatu fid dunya. Bahkan iparingin kemuliaan ning alam dunya. Ning akhirat wa thawab iparingin kenceran ning akhirat ka jento salah satu tafsiran dari ayat yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat. Wa qala Allah Ta'ala atabu basal Allah Subhanahu wa ta'ala syahidallahu an la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi al-ayah. Allah Subhanahu wa taala tabu syahidallahu nyaksain Allah pasal Allah anda sangkuna kana kuan la ilaha panika tidak pangeran panika mawujud illahu angin Allah wal malaikatu ban malaikat wa ulul ilmi ban orang seandi ilmu al-ayah ay iqra'il ayah maja sambian ayat neng ayat kaadin to fabada Allah Ta'ala binafsihi maka ngabitin kasad Allah Subhanahu wa Ta'ala binafsihi kalaban abdata Allah watanna ban ngalam Allah di malaikatihi watanna bani ngalam ito watanna ban ngapeng dua ya Allah di malaikatihi kalaban malaikat Allah watalla ban ngapeng telo ya Allah bi ahli ilmi kalaban ahli ilmi. Kak dito anan taati kautamaan na orang siang di ilmu ikaping taloen sama rin Allah Subhanahu wa taala sama rin na malaikat kak dito ikaping taloen kalaban ahli ilmi wa tallata bi ahli ilmi wa nahika bihadha syarafan wa fadlan wa jalalatan wa nablan ban anyo kopi kahada sampian bihada kalaban panikat kebun Allah Subhanahu wa taala syarafan ara-ara kemuliaanna wa fadlan ban ara-ara keutamaanna wa jalalatan ban ara-ara akunga wa nablan ban ara-ara tekese akunga artinya cukup kalaban kebuna ayat Allah Subhanahu wa taala kalaban kebu ayat ento syahidallahu an la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi ayat ka dito nyukupin dak kamu janna orang sandi ilmu artinya anam taaki si orang andi ilmu kada terlakan langsung mulia untuk Allah Subhanahu wa taala terus qala Allah taala bin Allah Subhanahu wa taala tabu innama yakhsha Allah min ibadihi ulama angin pasti natako Allah dak Allah min ibadihi dari banyak-banyak kebulan Allah al ulama pasara banyak-banyak orang yang sandi ilmu. Wa qala Allah Ta'ala bin Allah Subhanahu wa Ta'ala tabu boleh innal ladzina amanu sangkuna pasara orang banyak amanu seiman alladzina wa amilu ban ala ku alladzina as-salihat dan banyak-banyak kebagusan ulaika tinin kadisa alladzina hum kafi ulaik
khairul bariyati panika paling bagus makhluk. Ila qaulihi ta'ala sampai dah cabun Allah Subhanahu wa taala dzalika liman khasyiya rabbah. Dzalika tinin ka disa ulaik liman panika kan di orang khasyiya sita kon kiseman rabbahu dak pangeran man. Faqadil ayatani annal ulama humul ladzina yakhshawna Allah ta'ala wal ladzina yakhshawna Allah hum khairul bariyah. Fayuntaju annal ulama hum khairul bariyah. Maka ngarpaki al ayatani pada ayat 2 kento innama yakhshallaha min ibadil ulama ban tabun Allah taala innal ladzina amanu wa amilus solihat ila akhiril ayat kadinto ngarepake annal ulama sampuna beserta orang sandi ilmu humul ladzina yakhshawna Allah taala tiningkapi ulama alladzina panika orang banyak yakhshawna sitaqo kapi alladzina Allah taala dan Allah taala sedengan orang yang setakut dekat Allah Subhanahu wa taala walladzina yakhshawna Allah orang yang setakut dekat Allah Subhanahu wa taala hum khairul bariyah panika orang paling bagus makhluk. Payun tajuk maka bisa ikalak kesimpulan annal ulama hum khairul bariyati. Bisa ikalak kesimpulan bahwa al ulama kadento arafati khairul bariyati paling bagus makhluk. Para pemirsa kadento ayat-ayat sajelasaki keutamaan orang-orang sandi ilmu. Terus kadento hadis banyak hadis yang sajelasaki keutamaan orang sandi ilmu di antaranya waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Man tining pasra orang yurid saya kasukan ya Allah pasra Allah bihi kalaban man khairan dak kebagusan yufaqihu maka aparing pemahaman Allahu da'man fiddin di dalam masalah agama. Ketika orang tak dapat kasokan yang terti orang bagus serang Allah Subhanahu wa taala, maka orang tak dapat pangarteh di dalam masalah agama. Jadi aropa aki panapa? Aropa aki kamuljeun ban aropa aki hal se papot isokoren serang abdina serang beragama saja. Manabi abdina agama saja beri pemahaman di dalam masalah agama. Berarti abdina agama saja kasokanin kaangkui tapi orang suka kusrang Allah Subhanahu wa taala. Waqala sallallahu alaihi wasallam di antara hadis boleh sajelasaki keutamaan orang sandi ilmu ketika dito al ulama warathatul anbiya. Ini banyak-banyak orang sandi ilmu warathatul anbiya panika ahli waris banyak-banyak nabi. Al ulama tining banyak-banyak orang sandi ilmu warathatul anbiya panika ahli waris banyak-banyak nabi. Wa hasbuka bihadhihi darajah majdan wa fakhran wa bihadhihi rutbah syarafan wa dhikran. Wa hasbuka ban anyoko pikada sampian bihadhihi darajah kalaban panika derajat majdan ara-ara aku nga wa fakhran ban kaangkui kaanggaan mo mana asli na ito wa bihadhihi rutbah ban kalaban panika pangkat syarafan ara-ara kemuliaan wa dzikran ban ara-ara sebutan wa idza kana la rutbata fawqa nubuwah fala syarafa fawqa syarafil warithati tilka rutbah. Ketika wa idza kana menalaikan ibadah nalaikan itammu panika nalaikan itammu la rutbat nalaikan ibadah kalakuan sebenarnya nalaikan ibadah kalakuan la rutbat pada kata ada pangkat pada kamu wujud fawqan nubuwah di atas kenabian fala syarafah maka tidak kemuliaan pada kamu wujud fawqa syarafatil wirathati tilka rutbah maka tidak kemuliaan pada kamu wujud di atas kemuliaan warisan di tilka rutbah ikan di kak desa pangkat. Jadi berdasarkan nas hadits kainto al ulama warathatul anbiya maka aropa aki situng kemuliaan dikandi orang seandi ilmu karena kainto
tak ada pangkat selebih tinggi timbang pangkat para nabi. Tak ada pangkat selebih tinggi ika andi selainnya pangkat para nabi. Maka orang yang sandi ilmu itu arupaki warathatul anbiya, arupaki warisna para nabi. Jadi tidak warisan selebih murid dia ikan di orang kat itu kecuali warisan dari nabi kat itu arupaki situng kemudian luar biasa. Wa ghayatul ilmi al-amalu bihi. Ento wa ghayatul ilmi tining pungkas na ilmu. Al-amalu bihi panika ngabalaki bihi kalaban al-ilm. Li'annahu karasang kuna al-amalu bihi tamratuhu panika buwana ilmu. Wa faidatul umri ban faidanah umur. Wa zadul akhirati ban sagun akhirat. Faman dhafara bihi sa'ida wa man fatahu khasira. Faman dhafara bihi pasra orang se ngaule ka ilmu, maka bihi kalaban ilmu sa'ida maka bakal pecreng kiseman. Wa man fatahu ban pasra orang se pot arta tak ngaule ka ilmu balika khasira maka bakal rogi kiseman. Jadi ghayatul ilmi pungkas na ilmu ka adin to ngamalaki da ka ilmu na karena panapa li'annahu samratuhu karena ngamalaki ilmu ka adin to buwana dari orang si andi ilmu. Walamma dzukira indahu sallallahu alaihi wasallam rajulani samang sana sebut indahu ya juna nabi beda orang disebut ya juna nabi rajulani pasal orang laki dua. Beda dua orang laki disebut ya juna kanjeng nabi. Pertama, ahaduhuma abidun wal akharu alimun. Sepertama kan itu abidun orang ahli ibadah, cuma tandi ilmu. Wal akhar orang selain alimun, orang si alim. Qala kanjeng nabi adabu fadlul alim alal abid kafabdi ala adnakum. Tining kautaman orang si alim alal abid tipe orang si ahli ibadah tapi tak alim kafabdi panika akan tak keutamaan singko ala adnakum tipe pipin kapti. Jadi kautaman orang si alim itimpang orang si tak alim panika tibun kanjeng nabi pada naban sengko tipe pipin kapti kanjeng nabi pasal lebih alim timpang kanjeng nabi. Jadi contoh ketika diajukan dua orang dari pusti kanjeng nabi keima utama orang ahli ibadah cuma ta'alim ketempeng orang si alim walaupun tak ibadah tibun kanjeng nabi fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Keutamaan orang si alim kecuali orang si ahli ibadah kafadli panika pada bentang keutamaan ala adnakum tipe paling na benetilin kapti. Natlabon nga dito sa kanjeng nabi. Luar biasa keutamaan orang si alim kento. Ilm setong hadis pala kanjeng nabi adabu qala sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salakallahu bihi tariqan min turuqil jannah. Man tining pasar orang salaka se ace dan keseman tariqan dastung dan yatlubu halin yupre in keseman fi dalam tariq ilman deka ilmu salakallahu bihi tariqan min turuqil jannah maka maca dan pasal Allah bihi kalaban man tariqan jalan min turuqil jannah dari banyak-banyak jalan surga. Di kadang to di antara hadis-hadis saya jelasaki tentang keutamaan orang se anti ilmu ben orang se ajar ilmu. Di antara keterangan hadis boleh kat dito wa fi hadis Abi Dzar radhiyallahu anhu anna hubur majlis dzikrin afdalu min salati alf rak'atin wa shuhudi alf janazatin wa iyadati alf baridin. Dalam sunnah hadis kanjeng Nabi ada buati saya riwayat Abi Dzar itu
anna hudura majlisin sangkuna panapa hadir dak stung majlis zikir acer entar ka pengajian atau ke madrasah kata tu berkanjeng Nabi afdalu min salati alfi rakaatin wa syuhudin afdalu min salati alfi rakaatin wa syuhudi alfi janazatin lebih utama etempeng asolat 1000 rakaat lebih utama etempeng asolat 1000 rakaat padahal cuma hadir di majlis zikir kan wa syuhudi alfi janazatin benyakseen 1000 jenazah. Nyakseen maksudnya itu nyakseen nyalatin, alatinin. Luar biasa kan caranya. Tapi itu hadir di majelis zikir itu lebih utama etempeng nyakseen de 1000 jenazah. Wa iyadati alfi maridin ban alatinin 1000 orang sakit, orang kering. 1000 orang kering alatinin itu lebih utama etempeng lebih utama hadir di majelis zikir. Le apa-apa pertanyaan samangken apa-apa hadir di majelis zikir itu lebih utama etempeng asolat 1000 rakaat etempeng nyakseen jenazah etempeng alatinin 1000 orang sakit apa-apa pola na para rabu sateja na kaadto sateja na amal ibadah apu tuaki dak kailmunah hadir da majlis zikir kaadto bisa ngasalaki dak kailmunah hadir da nyakseen jenazah kota bana alatinin orang sakit muntaun yang kailmunah sateja kaadto mardudul la tuqbalu kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Wa qala Ka'b al-Akhbar atabu Ka'b al-Akhbar radhiyallahu anhu. Karena itu di antara keutamaan hadir di majelis zikir. Lau anna thawab majlisil ulama badalin nas. Sebun Ka'b al-Akhbar kada itu. Cek saking kenceran majelis ulama kada tu patengaki dak manusia. Lau anna thawab majlisil ulama badalin nas untuk saking kenceran majlis ulama kada tepat kengaki ka manusia lak tatalu alaihi maka yaktana saling perang ka pinas alaihi tepa hadir da majlisil ulama muncul saking kenceran hadis hadir da pengajian gak itu hadir da majlis zikir da majlis ulama kada tepat dan da ka manusia lak tatalu maka yakin mereka saling perang rebuan keangkui hadir da majlisnya orang sandi ilmu gak semuanya terpaksa yang karena tak pateng maka yang ke biasa gak ada hatta yatruka kulladhi imaratin imaratahu sampai kutu atingkal kulladhi imaratin pasra sapan orang saya andi kekobasaan imaratahu dek kekobasaan nah sampai orang sandi kekebosaan misalnya orang sandi pemerintahan tak bakal atinggal lagi pemerintahan nah karena apa? Karena ningalin de keutamaan majlisil ulama wa kullu di suqin suqahu ban orang sandi pasar orang sawal jual di pasar tak itu bakal atinggal lagi wal jual lah minangka kangkui ngaule kencerna hadir de majlisil ulama muncul saking pateng yang karena kayak itu yang karena tak pateng maka ada tuh yang ke biasa sarang manusia. Wa qala ba'du salaf atabu pasar sebagian ulama salaf khairul mawahib tining paling bagus sa paparing dari Allah Subhanahu wa taala al-aqlu panika akal wa syarrul masaib dan tining paling cuba na musibah al-jahlu panika kaputuan. Jadi alhamdulillah pinajuna saja ki paringin bisa hadir mungkin di majlis zikir, majlis ulama atau aropaaki kenceran luar biasa paparing dari Allah Subhanahu wa taala. Semungkin pinajuna saja tak ngawoningin
jelas sakit kata cek sayangnya kan pas ni papateng gancerna lak tatalu maka manuk sakit itu total saling perang ka angkui hadir da majlisul ilmi majlisul ulama. Wa qala ba'dhum atabu sebagian ulama al-ilmu amanun min kaidis syaitan wa hirzun min kaidil husud wa dalil aqli. Ilmu panika sebun ulama aropa aki amanun min kaidis syaitan aropa aki pangaman min kaidis syaitan dari tipu daya na setan. Wa hirzun ban benteng min kaidil husud dari tipu daya na orang si andi sifat hasad. Wa dalilun ban pitotun akan dalil akli ban pitotun akan. Jadi entok ilmu panika aropa aki benteng dari orang dari tipu daya na setan. Benteng pengaman dari tipu daya na setan, wahirzun min kaidil hasud, dan benteng dari tipu daya na orang setengki, wa dalil akli ban dalil akal. Jadi para pemirsa kada aropa aki kautamaan orang kautamaan ilmu dan kautamaan orang ajar ilmu. Cuma para rabu kento keterangan terusna jami'u ma dzukira min fadlil ilmi wa ahlihi innama huwa fi haqqil ulama'il 'amilin bi ilmihim al abrar al muttaqin alladhina qasadu bihi wajhullahil karim. Jami'u ma dzukira ini sekap pinaparang sa sebut min fadlil ilmi dari keutamaan ilmu sampun seputaki keterangan dari ada wa ahlihi ban ahlina ilmu ulama orang sani ilmu innama huwa ning pasna huwa tining sema fi haqqil ulama panika ilim hak orang sani ilmu al-amilin sing amalaki kapi bi ilmihim kalaban ilmuna al-ulama al-abrar si fokus kapi al-muttaqin si tako kapi alladhina qasadu ropan orang banyak qasadu si asat kapi alladhina bihi kalaban ilmu wajhallahil karim dat Allah al-karim si mulya. Jadi kautaman ilmu kautaman orang sa andi ilmu sasaja na kaito fi haqqil ulama panika ilim hak ulama al-amilin sing malaki ka ilmu na al-abrar si fokus kapi al-muttaqin si takwa kapi ropana alladhina qasadu si asat kapi bihi kalaban ilmu na nika wajhallahi ta'ala dat Allah subhanahu wa ta'ala al-karim si maha mulya. La man qasada bihi a'radan dunyawiyatan min jahin aw malin aw mukatharatin fil itba'i wal kalamid bani orang sa asat laman bani orang qasada sa asat keseman bihi kalaban ilmu a'radan banyak-banyak benda dunyawiyatan sepan satunya bani orang andi ilmu cuma ilmu na kasatnya keangkui benda sepan satunya. Kenapa benda sepan satunya? Min jahin dari pangkat au malin atau harta au mukatharatin atau berlomba-lomba fil itba' dalam pengikut buat kalamit dan banyak-banyak santri pun karo banyakan pengikut andi ilmu pun karo banyakan santrena andi ilmu ken tujuan kaangkui mabanyak harta andi ilmu pun karo kaangkui mateki pangkat itu benih ke itu tapi abadi ke atas al-ulama il-amilin ulama sing malaki bi ilmihim kalaban ilmuna se asat cikapi da addat Allah subhanahu wa ta'ala. Beda hadis kadto jelasaki faqad yanin nabi man talaba al-ilma liyujari bihi al-ulama aw yumari bihi al-fuqaha aw yusrifu bihi wujuhan nas adkhalahu Allah finnar. Pasira orang senior ilmu pasira orang senior ilmu tocun na kangkui adbat kalaban ulama au yumari atau kangkui memalingkan au yumari bihil fuqaha atau untuk membandingkan pandangan manusia maka Allah subhanahu au yasrifu bihi wujuhan nas
maka Allah Subhanahu wa taala adkhalahu Allahu finnar. Ya Allah Subhanahu wa taala bakal masuk ke neraka. Ka mun tujuan benikan tujuan liwajhillahi taala. Tujuan kaangkui ada pada para ulama, ada pada para fuqaha, ban kaangkui ngambri manusia pada kama ada maju kaaban saja. Ka di Allah Subhanahu wa taala libat hadis kanjeng Nabi kayak itu kan yang cam kan itu masuk ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Di intinya jadi saja keterangan dia ada keutamaan ilmu, keutamaan hadir di majelis ilmi, keutamaan orang sandi ilmu satu aja dekat contoh ikan di orang se fi haqqil ulama il amilin bi ilmihim ban orang se asat nyari ilmu Allah Subhanahu wa taala benikan asatnya kalaban benda-benda yang bersekunya baik arba aki pangkat atau artah atau cung-cungan dalam banyak pengikut ban banyak santri muka dan kuda saja bisa iraksa dari niat nyari ilmu setujuan karena aghradan dunyawiyatan min jahin aw malin aw mukatharatin fi itba' wa kalamit naudzubillahi min dzalik muka dan kuda saja bisa iparingin aniat asatja nyari ilmu Allah Subhanahu wa taala tujuanna liqasdi wajhillahi ta'ala alladhi naqasadu bihi wajhallahil karim wa zulfa ladayhi bi jannatin na'im la man qasada bi aghradan ila akhirih. Amin ya rabbal alamin. Sekadang toh bisa sampai yakin pipatan kaula nyuna pangaporah di setajana kalau putan muka-muka ilmu saya bahas ada ilmu saya manfaat sebarokah di dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhirun wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.